Baled Llangendeir. Deithant gyda phapur clerc y dre. Hwnnw'n dweud yr amser, dweud y lle, dweud bod Llundain yn cefnogi'n glir gan roi iddynt hawl ar chwilio'r tir. Dweud gwahanol sydd gan glo ar glwyd, cadwen ddir a chorff y ffyrgu lwyd. Glan yr ynys gyda'i cheiau glas sy'n cyhoeddi'n gadarn. Cadwch mas. Deithant gyda'r heddlu yr ail dro. Tynnu capiau'n is naeth boes y fro. Clepu'r iet a chydion i heir. Roed rhin droed ar geiau Llangendeir. 10,000 o ddarn hori yn y cwm. Tiroedd glas o dan fygythiad llwm. Nid oedd ildio i fod, a dyna'i gyd. Nid oedd dŵr i foddi porth y rhyd. Fferm y Llandre, mab yn dilyn tad. Torgoed isaf, parchu trefn y wlad. Allt y cadno, canu cloch y llan. Panteg, yn ysfaes. Heb rin ddolen wan. Dysgwyd hwy yn blant i barchu'r ddedd. Ond mae gwarchod tir yn dod drwy redd. Daeth hen ŵr i'w tanioniaeth i fam. Rhwystrwyd lori'r dre gan wraig a ffram. Rwydir gwendraeth fach a ddaeth i'w rhan. Daw i rywle arall yn y man. Fel Gwen Llian yn wynebu'r teirn. Fel bu Beca gynt, fi Llangendeir.